Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya bicíbbar, 23 tarík Októbar 2025-or hóboror surhí. ASEAN decór sóddar Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu Bormar bútore soledde mamalaré hól gorí zaibolla bóli kucíc gorédde yíanor hóbor. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu goto háliya Mogor trak gari ekkánot mazé hámela gorí tin zon Mog pablik dóri félaiyé hoiyóre Mogor midiyar torfóttu elzam dedde yíanor hóbor. Bormar Arkan state-or bútore ek zagattú arek zaga tókuen za sára Rohingya ókkol lorasora goittó noder hoódde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ASEAN decór zimmadar Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu Malaysiar Kuala Lumpurot mazé 47 baror ASEANor boithókot miting goríbar asé bóli hoiyé de yíanor fúañtiyene aró endilla duniyair dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol ASEANor miting íbat mazé mocuwara goríbou de éçe bútore Amerikar President Donald Trump, Indiyar Prime Minister Modi edde Doin Afrikar President aró endilla becá-becí dhoóñr dhoóñr President ókkol ASEANor miting íbat mazé boilé yó Bormar zalem military chief Min Aung Hlaing miting íbat mazé uçíbou bóli hoói elan goillé yó moómikká ar ASEANor miting íbat mazé uçíbou de dehá nozar bóli yó ASEAN decór zimmadar Malaysiar hókumotor torfóttu elan goijjé de yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé zalem military chief Min Aung Hlaing ASEANor miting íbat mazé uçíbolla bóli toiyari loilé yó ASEANor fañssán corotot mazé endilla Min Aung Hlaing kamiyab nóoiyo de edde ham gorónot mazé diyan nóde de yíanolla bóli ASEAN decór zimmadar ókkole military chief Min Aung Hlaing endilla uggúa dhoóñr bodda husúr bon ola manúic bóli yó elan goijjé de yíano zana giyé. Yían óiye de ASEAN decór riport. Bormar Arkan state-or bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje de dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-ye goto háliya zalem Mog pablik ókkolor ekkán musáfer gorédde endilla trak gari ekkánoré ARSA-r torfóttu hámela goríyoré luksán goijjé en hoiyóre Mogor midiyar torfóttu ARSA-r uore furafuri hosúri diya aiyé de yíanor fúañtiyene aró endilla trak gari yíanot mazé accíl de Mog pablik dui zonoré endilla ARSA-r torfóttu guli mari diyóre endilla jahannamot mazé fathái diyé ar ekzon zohóm faiyé en hoiyóre Mogor midiyar torfóttu ARSA-r uore elzam di lekáleki gorí aiyé de yíano zana giyé. Aró endilla goto háliya ARSA edde zalem Mog bagi loiyóre Bangladecór boudhari elakat edde Moundo boudhari elaka loiyóre zobordos larái soillé de íbat mazé ARSA-r freedom fighter 23 zon mora háiye ar añctho zon mujahidin zohóm faiyé en hoiyóre Mogor midiyar torfóttu lekáleki gorí aiyé de yíin furafuri ARSA-r uore misá elzam dedde yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA-r freedom fighter 12 zonoré ziyata zalem Mog bagir torfóttu endilla gereftar goijjé en hoiyóre yó lekáleki gorí aiyé de iín furafuri sóiyi noói de yíano ARS er riport mutabek zana giyé. Aró endilla goto haliya ARS er torfóttu Mog bagi loi hámela goijjé dé íbat mazé zalem Mog bagi ókkol becá beci mora háiye ar becá beci zohóm faiyé dé yíano zana giyé. Arek sáidor torfóttu ARS er endilla freedom fighter ókkololla bóli dec bidecót asé dé Rohingya ókkolore hár thaimot mazé dua gorí zaibolla bóli aros goijjé. Yián óiye dé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army r riport. Bormar Arakan state or bútore asé dé Maungdaw, Butidong, Rathedaung aró oinno oinno zaga ókkolot ehónor thaimot mazé aza solai fira goitté edde ek górottú arek górot endilla beraitó zonot mazé Mog bagir torfóttu toukenza luwa foribó hoiyé dé yíanor fúañtiyane aró endilla ek farattú arek farat, ek zagattú arek zagat ham horos goittó za foredde óito gile Mogor torfóttu toukenza loiyóre za foribó bóliyó Mogor torfóttu elan gorí diyé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Mogor torfóttu toukenza noloiyóre dure dare aza solai fira gorédde óito gile Mog bagi e terrorist ókkole zeddúrot lot faiyé eddúrottu wafes uldha duñrai di félar hoódde yíano Arakan state or bútore asé dé Rohingya ókkolor torfóttu Arakan Rohingya Television News TV t mazé ferecanir sáñte riport goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla ehónor thaimot Arakan state or boudhari zaga ókkol gorom rakíyore noiya siná nozade endilla manúic ókkolor net dibolla edde farar bútore toukenza sára manúic ókkol tákedde óito gile Mog bagire endilla lagai dibolla bóli Rohingyar hañsé elan goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Arakan state or riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share goróya onorá biyággulóngoré Arakan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.